Ta toi foi Tuilaepa fisilita ua o te fia vatua na whaasoa maista si o ta mao le tunu ui le aso nafi. E mai le mau o le Tuilaepa. I le tūlanga o ei Samoa le vai taune nei. E eilo na tali tonunga wha tua. Wo so whai ngā ruenga le ri o le langi. O whatu lea. Whea whanau mai lau tala. A whai mai. Sa le leia Samoa. Ai eilo tali tonunga. Ua matua fiti ala ti Apollo. Ina ua teu e Tuilaepa ma le heicha pipi Faavae. O le Faavae o Samoa sa iei mua. Faavae i le Atua Samoa. E tele le matua i ngā Atua. E ei Atua la au Mosalemi, e ei Atua la au Pura, e ei Atua Samoa. Ai o le taimi ana teu e Tuilaepa ma le heicha pipi le Faavae. Ua tuu te tono le Faavae. Faavae i le Atua, le Tamā, le Alo, ma le anganga Paia. Samoa, attack lo ti Apollo. E fai nai toi whaamatala o le mawhauwhaunga ma le mafuanga na mafua. Ale asa tāu. O le tāua le na. Wa na o le uptomua na iai. E upuna whawai le atua matu manga I whanua. E le kokongu le se me kasi sa kokongu o le kingo o whawai. Au ina e whawai ai whaiunga te tele. Le la na mātou tuolo iai whau matulo I tonu. E iai la le me mali. Wo te I tai ao le la sauloa e pasi le vanga le o whawai. A tuloa le loisiki. Ua longotu ia. E I tangata ia le akeke. Te e mai whaapunga lea. Te tolu taspaia. Io, a saula le manatu. E tau o na whaali longa. Leanga o le kua Samoa. O kangaroa. O le me moinga lai mawhafoka. Oisi. E le melanga e o kangaroa le. Le atua o Samoa. Le kua foi le whapau. O Samoa. Ea. Ngala o whafkaelo I siri wangalongo mai ha. Ai, au kele ia le koko. Au kei foi la o kalongo mulmuri. Man fefe au le o Samoa. Ai ka mai foi o Samoa. Kala ku foi le avo, le savali whapenga. Ala ko wai. E te le mere. E fe alo ngai kaka. O si kaka sa fai au. Ele whakasa. O si kaka ka maulunga al malo. Ai hoa koe mga awang I... E ku ua I ta maa le alo mare nganga pai. La tau sanga le Tuilaepa. Ale luafe sfulu vat. Su vat. Mo I la tau ai mai se tupulanga lo whaafonga mai. Mantua o le nofo inga luafe sfulu ono. Luafe sfulu Tasi lena. Whai meia. Mal mafuanga fona te e lean sau. Ma le pele cha pipi o kula whangwai. Yes. Longa wenga o le mele ma le penge ka kumalo. Mafua mai nga. Mafua mai I Teuteuina. O se Teuteuina ua alanga te tau. Waka kaunga whai. Waka kaunga whai wa o le kai mea kaunga whai ai le. E mantua la na sao mai le fas. I lunga o pepelo. I lunga o winga whaki Apollo. A whail kala inga. Wa whakau e au Mane chapi. Pi whangua whale atunu I sainga. Malvanga longa lua. Lai whau rai au ke ngā kupe whafu whakawai o whare. Se vai ai koe ngā pepelo whai. Au na fola mo toi mawhau I le Faavae o Samoa le o I le temi nei. Faavae I le Atua, le Tamā, le Alo ma le nganga Paia. So se kewi siano la vaia ma se tangata whatuatua. E te tauna fia iai. E te tauna ia langolangoina. A le lea ke fisilingi ai. Samoa umai e whafole la lango al fast. O ke fisilingi ai le kulanga.
o le ola lai ola I whakukua. Yes. O ke fsiringi ai fo I maisi whaife au, maisi pakele. O le muri ai I le vai ngala ia. O ke fsiringi ai pea lako I le tūlanga o le kai se seinga. E mangkor ki apolo le kua. Ai no fo I mai mafau. E ka oa ia Yesu. Nga oa ia ki apolo. Ia arana winga. Ia. O mea whapea. O isi upu. O isi a upu. O le whakarangonga le nga whai. I le vā o Yesu mar ki apolo. Kami whaososo ki apolo. O isi a upu whamomau. Ai fe mer ki apolo. Ia Yesu. E ke lo Yesu. Mangua ifi lo koma ia kau ia mafinga o fai. Pawal me ngo sasi ai lo ko mafau mulmuli. O vave ia eva. O ke le vave ke le ia eva. Ai anga va pe fai ba di si am kau. E ngo ifi le lo koma ia kau. Kala ki apolo. E mankuala le amakanga. Le amakanga la wel kerasi. Sa fe ngao yo ia le ngao le tu. O le ngao Paia nga. O nga fikalai lo le tu e mamlama. O Yesu le la. Le sa ye uma ile faunga lo la. An saulola le siwa ngal parkalafang. Muli mai. O maia e nā tātou whaia tangata. E tātou whatus. Pa ulo makam. Whaino maleu. O le a e sa iri ka mawhai le afu. Ma o e nā le ngata. O le a e solo ilo mga wā. Lo inga sa whai vai. Kolo. O le a le tea. Ia le a fo I le finaunga po le vao oe. Ma le fafine ma la tama o le a tuilo. Oilanga. O le fasingo ia Yesu malia. Longa winga. Ngā pa ua a kampo. Maeva, fili ia il kaimia lea. Ma le whaarutanga, o le awhio mai Yesu, i se kaimi, e maliu mokako, o le awana la fili ai, o le a whanau mai lawa, pe o le tangata. I se tina ua fili a whoki. I le kaimia lea. E se mai lai, le whai mai ia scientist. Se fulkolu milionga, pilionga, 6.5 milionga. Le makua le lalolaki. O la ngala a whai o kulanga, e peo le sifuru pilionga. Nga whai ele lalolaki. Ma kaimi mai e loa le fio mai o. O la ngala wa leva whakali lalolaki. I le fio mai Yesu. Ai whaka a fio mai ngai le lua whakau sangkalu. A mu ia la kako. Ai anga whapea fwoi lai au mai le wheau. Ai whai e fwoi e malia pe on whai eva. E le kalia le whina ngalo le atua. E on whapea ngi o le haka whakalika. Malo, whaftai.